tam sanang kai mane kami do tapi kami long ba tapi semua ba semua kita am kita do ke tam sanang bo mane ang to hage saimaya tini hotat ane kaje program tongo khwaigo tulasi ko beji ang hotat tulu khadra tini subol sing area go tin ora parane borok rok lama block hai tongo bono ektono dabi bono lama hamkama ronai bono dirgo boshor obo dabi khai feimani ang khanaka je proshashan hai thangka tei borok kobangma o dabino toigoi borok salaikha theba o da samangklai jagya amane bagui tini ora borok subol singo oroni jonota rok oroni borok rok lam block hai tongo tini jeng saimano tini para amtoi dogo lama te tui belai hamyang tongo oborno genuine demand ang khuskai nai nai ang sasok maya jate tini proshashan ang tabongno DM te SDM by contact hai tongo je boroni o dabi genuine dabi hingklai borno immediately snam ranang thong jeng saimano te lama boroni krei te tui krei obai jeng khanaka abangui jeng toitho khainai tei ang DM tei dogonangke jeng safety minister bo sanai je borno o dabino obo simple demand genuine demand obono jate borok fulfill khainang thong borok naiman osong borok naimani je dirgo din borok dama krei lama hingmaya wati pheke lama krei ma hairang ma bagui borok dukho borok prakash khai tongo abono jeng obo simple demand borok jeng solve khaina bagui jeng chesta khlainai ang hese bidayok hisebe ang chesta khainai tei local MLA bai kok khlai tongo tei jeng oroni proshashan jeng sanai jate borok obo simple demand obo kono beparia abro solve khaina bagui ang sanai jatini borok ang de dorok block khaina borok koinai naigere jeng tam khaiman jeng pono borok jobodosти khlaiya borok dabi borok genuine dabi obo jeng saimano abangui ang tini hese MLA sebegi asa ex minister sebegi ang borok bai kok salaikha borok obono sago borok kono osida krei borok dirgo boshor jebona lama krei tongo borok wati pheke lama hingmaya school thangmaya college thangmaya amo hairangi sago abangui abo to very genuine demand o demand o jeng nagini khainango BJP IPFT hapang haimani yagulo tabusu jara samung khaijai ko